Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Au vakabula, au veikidavaki tale tiko yani ena mataka ni siga edaidai ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kau vakabauta ni ko ni baci nanamaki tiko mai na iwase ni noda gauna oqo, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, mai na wase ni gauna ni 11 ki na 12, vakatokai tiko na Miracles Do Happen. A isevu tiko ni noda vanua ena siteseni retio yaloyalo na Mai TV. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou na nona yalodina, se bera ni se bera, o koya e vakayaco ka tiko ga ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemuni na veiciqomi tiko mai ena mataka nikua, vei kemuni na tama, na tina, cauravou kei na goneyalewa, vakatalega kina vei kemuni na lalai. Sega ni guilecavi vei kemuni na cakacaka, tabana ni veiqaravi duidui ena tabana ni matanitu, vakatalega kina na veikabani eso, vakatalega kina vei kemuni na tu ga mai na koro, ni dau nanamaki tu mai na gauna vaqo, na matanitu e tolu, yasana e 14, ena mataka ni siga nidai. Vakatalega kina vei kemuni na tabana ni veiqaravi, na tabana duidui ni lotu vaKarisito, na tabana ni were, eda duavata tiko ena yago i Jisu, ena cakacaka levu ni kena kau tiko na itukutuku vinaka eda baci veiciqomi tiko ena mataka nikua. Au sa kidavaka tale tiko ga nomuni bula ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ena mataka talei ni siga nidai. Vei kemuni tale ga na noda, o ni sa lai digitaka mo ni lai tu e yasayasa ni vuravura kadua, na lakolako vagade, vakacakacaka, vaqito, ena vuku ni veiqaravi tale eso, o ni baci veisemati tiko mai ena mataka nikua. Tou sa kidavaka tale tiko ga nomuni bula ena vanua levu ko Amerika, vanua levu ko Europe, vanua levu ko Esia, vakatalega kina mai Aferika. Vei kemuni na cauravou, na liga ni wau ni noda vanua, ena vanua veidelana mai na tokolo e loma, o ni dau veiciqomi tiko mai. Sega vakadua ni ko ni dau calata na gauna vaqo, tou sa kidavaka tale tiko ga nomuni bula ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu, ena mataka talei ni siga edaidai. Vakavinavinakataki tiko na Turaga, baleta o koya se bera ni se bau veisau. Na vatavata oqo e vatavata sara ga, e biu vakatikitiki baleta na veimasulaki. Ulutaga cava ga, dredre cava ga, da vakavinavinaka ni Kalou se sega ni se veisau rawa na nona nanuma meda vinaka ena mataka talei ni siga nidai. Au na sega ni guilecava meu vakavinavinakataka tale tiko ga na bula ni veiqaravi ni management ni Mai TV, na bula ni CEO, Mrs Rachel Vulaono, vakatalega kina na turaga director, Mr Stanley Simpson, ena vuku ni nanuma titobu bibi me biu vakatikitiki dua na gauna vaqo ena veisiga, ena veimacawa, na kena nanumi tu na Viti lomani, na veileqa duidui, na kena vaqarai tu na iwali ni leqa, me ia tu na veimasulaki, dua na vatavata ni veivakalotutaki oqo. Sa vakavinavinakataka tiko ga na bula. Sega ni rawarawa tu na mataqali vaqo, e taura na ilavo e sau levu, ia da vakavinavinakataka tiko na yalo vinaka, na yalo savu kei na veinanumi e rawa ni da vakatikina oqo ena veisiga taucoko sara. Vakatalega kina na isoqosoqo lotu na Wesele Vakavoui, na kena veiliutaki, na qase levu, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, nodra sega vakadua ni lako tani tiko mai na kaci ni Kalou ena vuku ni kena sagai me bulagoci tiko na bula yadudua. Baleta na gaunisala duidui, da vaqara na iwali ni leqa, tavosoi na kena veiulutaga eso. De dua, dua oqo sa vakadinadinataki tiko na masu, na vatavata ni masu, na Miracles Do Happen. Ni ko Jisu e rawata, o Jisu tale ga e rawa ni vakavurea na ka vinaka mai na dredre, na tavutu, na tao, se sega ni se bera. Ko Jisu na iwali ni leqa ena mataka talei ni siga nidai. Da vakavinavinakataka tale tiko ga ni gauna oqo, ni bera ni tekivu tu vei keda na veimasulaki, na ulutaga levu sa tarai Viti kei vuravura edaidai. Robota tiko na noda vuravura na gauna nikua na ka vakatokai na coronavirus. Sa levu na ka sa tuvatuva tiko kina na matanitu, na kena sogo na border, ena vuku ni veiqaravi, na veitabana tale eso, me veivuke tiko ga ena noda saga me wali se me vakalailaitaki, ka me rawa ni da marautaka tale tiko ga kina na bula vei keda na noda, ira tale ga na veika o tamata duidui eda sa bula veimaliwai tiko ena gauna oqo. Vica na ka meda na nanuma tiko ena mataka nikua, na noda, na gauna iko vu kina. Na gauna iko vu kina, sa sega ni qai o vagataka na ligamu mo vu ena ligamu, o na vagataka tiko na vatuvatu ni ligamu se na tabamu, ena nomu saga tiko ga me vakalailaitaki se me tarovi se me wali, me kakua ni dewa na ka vakatokai na coronavirus. Vakatalega kina na gauna ni o savata kina na ligamu, loma ni 15 ki na 20 na sekodi, savata vinaka sara vua na sovu, o qai vakamamacataka vinaka. E so na ka lalai da dau beca tu ga, ia de dua e rawa ni veivuke. Me vaka sa vakadinadinataki vakavuku vata ira na kena dau, ni rawa ni veivuke na kena wali, ka me kakua ni tete se dewa na mate qo na coronavirus. Da vakavinavinaka ni se bera ni se tiko i Viti na gauna nikua. Se bera ni dua se vakadinadinataki na kisi ni coronavirus. Ia, da rawa ni cakava na tataqomaki me rawa ni sagai me wali kina na leqa oqo ena mataka talei ni siga edaidai. Qarauna tale ga na gauna ni na tiko vakalelevu na bilo ko na vakayagataka. Me dua tiko ga na nomu bilo, kauta tiko na nomu bilo, o na gunu tiko ga na dua na bilo ko na veiwase bilo se da vakayagataka na bilo tale e dua. Vakabibi na gauna ni kubukubuni, na gauna ni tiko vakalelevu kina, na gauna ni gunu. Mataka talei ni siga edaidai, na veivakananumi ga, e vica ga na ka lalai ni bera ni da toso yani na qaravi tiko na veiulutaga eso ni masulaki ena mataka ni siga edaidai. Kau vakabauta ni ko ni baci nanamaki tu mai na veiulutaga eso ni waraka tiko na mataka nikua me caka kina na veiqaravi. Ia sa dola tu na buturara ni veiqaravi na mataka nikua me vaka na kena ivakarau ena masulaki tiko liu na vanua, na lotu kei na matanitu ni bera ni da qai baci tavosoya tiko yani na ulutaga ni sa baci nanamaki tu mai kina ena mataka nikua. Eratou tiko vata kei au na noqu itokani talatala qase, au na kidavaki iratou na mataka nikua. Ni bula vinaka talatala qase Cama Vulaono, Tala Te Dusilele, vaka tale kina talatala qase Apisai Vuli, eratou na mai dua vata tiko kei au ena vuku ni veiqaravi ena mataka ni siga edaidai. Au na sureta saka tiko na bula ni talatala qase Vuli me na liutaka tu vei keda na ulutaga ni masu ena mataka edaidai. Tamaqu, vinaka vakalevu sara noqu Kalou na mataka ni siga nikua, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni yalodina, kemuni na Kalou dau cakacaka mana, kemuni na Kalou se bera vakadua ni veisau ena mataka ni siga nikua. Turaga na Yalo Tabu, keimami masulaka tiko na ulutaga oqo ena mataka ni siga nidai, keimami masulaka tiko na neimami vanua ena mataka ni siga nidai, masulaka tiko na vanua lomani qo o Viti ena mataka ni siga nikua, na matanitu e tolu ena mataka ni siga nidai. Sa cabora vei kemuni Jiova na matanitu na Tovata, Kubuna kei Burebasaga ena mataka ni siga nidai. Na yasana e 14 ni neimami vanua ena mataka ni siga nikua, sa masulaki vei kemuni Turaga. Yasana vakaturaga o Lau, yasana vakaturaga o Macuata, yasana vakaturaga o Cakaudrove kei Bua ena mataka ni siga nidai, na yasana vakaturaga o Tailevu, vaka kina na yasana vakaturaga o Naitasiri ena mataka ni siga nidai, na yasana vakaturaga o Ra, Ba ena mataka ni siga nidai, Nadroga ena mataka ni siga nikua, sa masulaki vei kemuni Jiova ena mataka ni siga nidai, yasana vakaturaga o Serua, yasana vakaturaga o Kadavu ena mataka ni siga nidai, Lomaiviti ena mataka ni siga nikua. Turaga, sa cabori vei kemuni Jiova na yasana vakaturaga o Rewa ena mataka ni siga nidai. Yasana e 14 ni neimami vanua Turaga, keimami sa cabora vei kemuni, dulaka vei kemuni Jiova ena mataka ni siga nidai. Noqu Kalou, ni qai cakacaka mana tu ena neimami vanua ena mataka ni siga nidai, na kena veiliutaki vei ira na veituraga bale, veituraga ni yavusa, turaga ni mataqali, turaga ni koro, turaga ni tokatoka. Keimami sa laiva vei kemuni Jiova ena mataka ni siga nidai. Yalo Tabu ni Kalou, ni qai nanuma neimami vanua, ni qai maroroi neimami vanua Jiova ena mataka ni siga nidai. Na veika e lako curumi, na veika e sotavi tiko na vuravura ena mataka ni siga nidai, baleta na coronavirus ena mataka ni siga nikua. Keimami sa masulaka neimami vanua Jiova. Isa Turaga, ni qai nanumi Viti noqu Kalou ena mataka ni siga nidai. Na kena border noqu Kalou ena mataka ni siga nikua, sa cabori vei kemuni Jiova. Ni tala na nomuni agilosi yalo savasava Turaga me na yadrava, nonova tu na border kei Viti ena mataka ni siga nidai, me na kakua ni sikabotea na vu ni ca, me kakua ni sikabotea na mate levu e lako tiko mai qo Tamaqu ena mataka ni siga nidai. Turaga, ke ko ni sa cakava Tamaqu na misila ka lako mai noqu Kalou ena mataka ni siga nidai, ke ko ni sa cakava ni tarova na cagilaba ena mataka ni siga nikua Tamaqu, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Jiova. Keimami vakabauta Turaga ni kemuni na maroroi Viti ena mataka ni siga nidai. Turaga, nomuni vosa ni kaya, kevaka era vakamalumalumutaki ira noqu tamata, era sa vakatokai na yacaqu, era lako tani mai na nodra ivalavala ca, ka ra masu mai vei au, Turaga, ni kaya noqu Kalou ena mataka ni siga nidai, ni na rogoca mai lomalagi, na bokoca laivi na nodra ivalavala ca, ni na vakabula na nodra vanua Turaga. Keimami sa vakabauta Turaga ni ko ni bula tiko Jiova, ni na maroroi Viti noqu Kalou ena veisiga ni mataka noqu Kalou ena mataka ni siga nidai. Kena kautamata, kena Sa masulaki vei kemuni Jiova Tamaqu, ni qai maroroi Viti noqu Kalou ena mataka ni siga nidai, me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni Turaga. Keimami na sarava, keimami raica na qaqalo ka ni ligamuni Jiova, ni na veimaroroi Tamaqu ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara na mataka nikua, vinaka vakalevu sara veivakarautaki. O, ni qai solia na kaukauwa, na qaqa ki na veibula vakadua ena mataka ni siga nidai. Me keimami lesu vei kemuni, qaravi kemuni vakayalo vakaidina Jiova ena mataka ni siga nikua. Oqo na nomu qaqa ni masu, keimami sa nanuma kina na neimami vanua, keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Keimami duavata na Kalou ena mataka edaidai, nanumi na nomuni lotu na Kalou, na yagomuni na siga vinaka nikua. Era duri, era tucake na siga edaidai, veivanua eso era duavata kina na Kalou. Keimami vakabauta ni ko ni vakayagataka tiko na vanua oqo ena kena cakacakataki na lomamuni na Kalou, na nodra bula na nomuni tamata, ena kena veisoqosoqo vakalotu, ena tabana levu ni Wesele, na Wesele vakavoui, na veilotu Pentecostal taucoko na mataka ni siga edaidai. Keimami masu vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na vakayagataka tiko na nodra bula na nomuni tamata, me ra tucake ena ivakataotioti ni gauna oqo, me ra kacivaka vakadomoilevu e Viti, e vuravura edaidai, ni ko Jisu na Kalou levu, ko Jiova ni lewe vuqa, kemuni na iwali ni leqa duadua. Keimami vakasaqara ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Tamaqu, nodra na tu vata na Kalou na qase levu ni veisoqosoqo vakalotu, o ira na kena italatala qase, o ira na italatala na Kalou, o ira na ivakatawa na Kalou, dauvunau, qase ni siga, na yaca i Jisu ena siga vinaka edaidai. Keimami masu na Kalou, na yalo ni veilomani, na yalo ni duavata, na yalo ni cakacaka vata na Kalou, me ra tucake, me ra duavata na Kalou. Mo ni sa rai tiko na Kalou na neimami vanua ena bula ga kevaka era lotu vakayalo vakaidina na Kalou na lewe ni vanua oqo. Me vaka na ka ko ni vakataudeitaka ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nodra yalodina. Vinaka vakalevu na isoqosoqo lotu na New Methodist, na Wesele vakavoui, na rai yalomatua, na rai yawa. Nomuni vosa na Kalou ki vua na nomuni tamata, na nomuni lumuti. Yaco mai na gauna na Kalou keimami vakabauta ni ra tu cake tiko edaidai me ra tukuna tiko vakadomoilevu ki Viti, vuravura edaidai. Ko Jisu na Kalou levu ko Jiova, na iwali ni leqa vinaka duadua. Era vakasaqara na nomuni tamata me vaka na porokaramu e vei ira na kena ikawakawa ena mataka ni siga edaidai. Era veiqaravi voli kina na nomuni tamata. Keimami nuitaka na Kalou ni ra tu wawa nomuni tamata, nomuni vada, cauravou, goneyalewa, ira isolisoli, me ra na baci solia na nodra nanuma ka ra kerea na nomuni veivuke na Kalou ena mataka edaidai. Sega ni tu vei keimami na kaukauwa, na qaqa, e tu ga vei kemuni Jiova ni lewe vuqa. Kemuni na itaukei ni lotu, na veitiki ni yago i Karisito. Era sa bula e Viti edaidai. Keimami sa masu ka vakabauta na Kalou ni sa ira oqo ko ni vakayagataki ira na ivakataotioti ni gauna oqo na Kalou, me ra tu cake ka ra kacivaka vakadomoilevu Turaga Jisu, ko Viti me lotu, me lotu vakayalo, me lotu sara vakaidina na Kalou ena ivakataotioti ni gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu neimami tu saqata na Kalou na mate e yaco tiko mai na veiyasai vuravura, na mate vakayauyau ena veisiga keimami rogoca, raica, sarava ena television na Kalou, coronavirus ena siga edaidai. Vakarorogo, sega na nomu tikina ena vanua o Viti. Keimami masu ka tu saqata, sega na nomu kaukauwa mo na yaco mai kina ki na neimami vanua ena boda mo tu kina vakatikitiki. Turaga, me galala na vanua ko Viti mai na mate levu oqo. Keimami masu ka duavata na siga vinaka edaidai na isoqosoqo lotu vaKarisito. Ke sa bula ka vakabauti kemuni na Kalou, ni kemuni na vu ni bula, na vu ni vakacegu. Keimami vakabauta na Kalou ni ko ni na cakava na cakacaka veivakurabuitaki. Keimami na bula mai kina na Kalou, keimami na kaya kece ga. Vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka ni siga edaidai. Vakalesui na vakavinavinaka, na vakarokoroko, na veidokai e nomuni kina na Kalou na mataka oqo. Cabo na masu ena vakavinavinaka ena yaca i Jisu na iVakabula. Keimami sa nanuma vei kemuni na neimami Kalou, na neimami matanitu, na turaga na peresitedi, na turaga na prime minister, na bula ni veiliutaki, na vakatulewa na neimami Kalou, na ka e lako curuma tiko na neimami vanua na neimami Kalou, na kena vakaiyautaki, na kena vakailavotaki na neimami Kalou, na veivakatulewa e matau, na veivakatulewa e dodonu, o ira na kena cabinet ministers na neimami Turaga. Keimami sa cabora vei kemuni na neimami Turaga, baleta na vanua e cava kina na tamata, ko ni dau toso kina na neimami Kalou ena siga vinaka nikua Turaga. Keimami vakabauta ko Viti e nomuni, ko Viti ko ni a vakabula, ko Viti ko ni na ivurevure ni bula kina na neimami Kalou ena siga vinaka edaidai na neimami Kalou. Keimami duavata na ka e kaya na nomuni tamata ko Tevita na daunisame 121: Au na tacake ki na ulunivanua sa taka mai kina na noqu ivukevuke. Ia sa lako mai vei Jiova na noqu ivukevuke. Au vakabauta na matanitu nikua e vaqara na bula me vaqara vei kemuni. Au masulaka na nodra bula, au masulaka na nodra vakatulewa, au masulaka na vuku, au masulaka na bula ni yalomatua, ena bula ni veitabana kece ni veiqaravi. Au sa cabora vei kemuni ena siga vinaka nikua na neimami Kalou. Turaga na Yalomuni na Yalo Tabu, ni toso, ni vakayaco ka, ni vakadeitaka na nodra bula. Ke tiko na nuiqawaqawa nikua me ra vakadeitaki. Baleta ko ni sa Kalou ni vanua oqo na neimami Kalou. Ko ni sa Kalou ko ni na vakabula na vanua oqo. Ko ni sa Kalou ko ni na vakadeitaka na vanua oqo na neimami Kalou. Turaga Jisu, ko ni sa cakava oti. Ko ni sa cakava oti na neimami Kalou. Ko ni na cakava tale nikua na neimami Turaga. Me bula ko Viti na neimami Kalou ena kaukauwa duadua ga ni nomuni vosa na Tama ni yaloi keimami ena siga vinaka nikua. Kau tu saqata kina na veika kece ga e sega ni vaka na inaki ni lomamuni, na veituvatuva cala kece, na veinakinaki cala kece. Au sa vakarusa, kau vakataoyagataka ena bula ni toso, ena bula ni veiliutaki, ena loma ni matanitu na neimami Kalou. Ni keimami vakabauta na dina ni nomuni vosa, ni ko ira sa veiliutaki tu, sa mai vei kemuni na neimami Turaga ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na bula nei Viti. Vinaka vakalevu na maroroi nei Viti. Vinaka vakalevu na kena lomani na kawatamata nei Viti. Keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vakatikitikitaka na ka e sega ni dodonu. Keimami sa cudruva kina na veivirus kece na neimami Kalou. Keimami mai donumaka tiko nikua e dua na itukutuku ni rogo tiko mai, na coronavirus na neimami Kalou. O kemuni e vakatau vei kemuni na lewa. O kemuni ka nomuni na lewa na neimami Kalou. Ko ni kaya ga me tu vakadua, ena tu vakadua. Ko ni kaya ga me qeyavu, ena qeyavu na neimami Kalou. Ko ni kaya ga me waicala, ena waicala na neimami Kalou. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, me kua ni dua na manumanu ya e botea rawa mai na boda kei Viti ena siga vinaka nikua, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na isau ni masu, vinaka vakalevu na veisotavi. Keimami sa vakarokorokotaka duadua ga kina na yacamuni. Keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Tale ga se vuli dua na text tu qo na mataka nikua. Dua na marama e kerea tiko me masulaki na nona bula, varau kavoro tiko na nodrau bula vakavale, vakila tiko ni drakidrakita, yavavala tiko vakalevu. Na kacivi tale tiko ga na kisi ni veilewai ena Moniti na macawa lako mai. Kerea ni masulaki mada ga na bula, e. Vata kei na ikarua, dua na qiri sa tu qo, ni bula vinaka. Ni bula. Mai, ni vosa mai. Ni rawa ni vosa toka mai cake na wekaqu. Ni vosa toka mai cake na wekaqu. Emeni. Sa donu. Ciqoma na vakabauta na wekaqu na soli masu, tale ga se vuli. Turaga, au sa masulaka na turaga e qiri tiko mai na mataka ni siga nikua. Au sa cabora na nona bula vei kemuni Jiova. Tamaqu, e mosi tiko na ketena, coka tiko na ketena, mataka ni siga edai. E vakila o koya ni vakaleqa tiko na nona lako me lai masu, lako lai vakasaqarai kemuni ena mataka ni siga edai. Au sa masulaka na nona bula. Iko na coka ni kete, iko na mosi ni kete, tu vakadua. Rusa ena yaca i Jisu na mataka ni siga edai. Biuta na bula ni turaga ya. Biuta na gacagaca, biuta na iwawa. Lako tani vanua dravuisiga ena yaca i Jisu ena mataka ni siga edai. Dela na nona vakabauta, dela na nona gagadre, dela na nona vakasaqaqara. Vaqara na bula Jiova nikua. Ni na veisereki, veivakabulai na nona bula. Baleta na we ni kemuni kuita keimami sa vakabulai kina. Au sa ciqoma na bula, ciqoma na veisereki ena bula na turaga ya ena yaca i Jisu ena mataka ni siga edai. Au sa masulaka tale ga na marama e tekisu mai na mataka nikua. Vakila tu o koya e voleka tu ni kavoro na bula ni matavuvale. Nona veilewai na Moniti na macawa mai qo. Turaga, na dela na vakabauta, dela na vakasaqaqara, dela ni turu ni wainimata, kauwaitaki tu na bula ni vuvale. Ni voleka tu ni kavoro Jiova ena mataka ni siga edai. Iko Setani yalo velavela. Iko na yalo via mai vakatotogana tiko na bula vakawati ya. Iko na yalo via mai sikabote tiko, via mai gusukarua tiko na bula vakawati ya. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, biuta, biuta na bula vakawati ya. Lako tani vanua dravuisiga. Sega na mutikina i kea. Ena yaca i Jisu na mataka ni siga edai. Au sa masulaka na turaga na watina. Masulaka na bula veimaliwai. O na bula ni veilomani duavata. Nikua Turaga na veisautaka na kosi. Me rau duavata veilomani. Ena me rau veimositi ena yaca i Jisu. Ena mataka ni siga edai Tamaqu. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Jiova. Na dela na vakabauta na marama ya ena mataka ni siga edai. Kemuni na takoso cakacaka mana. Me na tukuni yalotaka na nomuni veivakarautaki. Ena mataka ni siga edai. Tou sa ciqoma na nomuni veivakarautaki. Ciqoma na nomuni cakacaka mana. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Tala Dusilele, dua na text e toqo, kerea ni masulaki na bula ni tauvimate. Vakatale kina na cauravou e vuli tiko e USP, ena kena sagai tiko na vuli torocake. Kena ikarua dua na qiri sa toqo, ni bula vinaka. Talatala, au kerekere. Mai. Me ra masulaki na lewe i Viti. Era tu ena veiyasai vuravura. Ena vuku ni mate levu. Mate levu sara e yaco tiko mai na veiyasai vuravura me ra maroroi ira na lewe i Viti. Era tu ena veiyasai vuravura. Kerekere talatala. Sa donu, vinaka vakalevu Nau, Tala Dusilele. Keimami vakavinavinaka vei kemuni Turaga ena mataka vinaka ni siga edaidai. Keimami taura tiko na qiri, na gagadre titobu ni marama e qiri tiko mai na mataka edaidai. Era nanumi na lewe ni neimami vanua o Viti. Ena veiyasai vuravura era sa lai bula era tu kina ena siga edaidai. So era qara na cakacaka, so era lako vakavuli, so era lako vakagade. Keimami masu, keimami vakavinavinakataka na Kalou. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Baleta na nomuni vosa ko ni kaya, nei Jiova ko vuravura kei na veika kece ga sa sinai kina. Veivanua kei ira era sa tiko kina edaidai. O ira na lewe i Viti, ena veiyasai vuravura, ena veiyasana era tu kina ena siga edaidai, me ra vakila ni ra maroroi, ni ra karoni, ni ra lomani ena iserau, ena lo ni matamuni, ena mataka vinaka ni siga edaidai. Kemuni na Kalou yalo, keimami vakabauta ni ko ni sa bula, ko ni tiko ena veiyasana kece ga. Ko ni na veimaroroi, ko ni na veitaqomaki. Era yalodei, era yalo vakabauta na Kalou ni ko ni sa bula. Ko ni sa tiko ena veiyasana kece ga na mataka edaidai. Vinaka tale ga vakalevu na text keimami ciqoma tiko ena mataka ni siga edaidai. Na tauvimate na Kalou, na veika e vauci na nona bula, keimami vakarota na kaukauwa ni dra i Jisu ena mataka edaidai. Biuta na bula ya ena mataka edaidai. Rogoca vakavinaka na sekodi, na miniti, na aua oqo. E sega na nomu tikina, mo lai tiko vakatotogana. Qori na yago ni Kalou, na nona vale na Kalou. Ena mataka ni siga edaidai, mo vakatikitiki tani ki na vanua dravuisiga, tagi kina ka vakasaquruguru bati ena mataka edaidai. Na tale ga na vuli na Kalou ena USP ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa nanuma na nona bula. Vinaka vakalevu ni kauta mai na gagadre oqo vei kemuni, e kauta donu mai na Kalou. Baleta kemuni na iwali ni veika vinaka kece ga. Vakasaqara na tamata era vakabauti kemuni na mataka edaidai. Ni yalovinaka Turaga. Ni qai veivuke, ni tara na nodra bula mai na buradelana ki na qeteqete ni yavanana. Vinaka vakalevu nomuni na solia na vuku, na kila ka, na yalomatua, na lomakasa. Ena mataka ni siga edaidai me ratou na vakadinadinataka ni rawa na vuli, na rawa na Kalou. Baleta na gauna ni sa tiko kina na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu na isau ni vakabauta na mataka edaidai. Keimami rokova doka na nomuni veivakarautaki kei na nomuni veisotavi na mataka edaidai. Cabo na masu ena vakavinavinaka ena yaca i Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Ni bula vinaka. Bula vinaka talatala. Mai. Dua ga na kerekere me kerea ni masulaki na ganequ na ca. Ena qito tiko na Maru 7 na siga ni mataka ena timi ni Fire na vakatagedegede na youth. Kerea ni masulaki nona bula, nona bula na vuku ni taledi ni qito rakavi tiko vei koya. Vata kei na sasaga vuli tiko na APTC. Ko ga ya talatala. Sa donu. Jiova na neimami Kalou, keimami sa cabora na bula nei Naca ki na qeteqete ni ligamuni na neimami Kalou, ko ni kaya na Malakai na kena wase 3 na tikina e 18, ni na dua tani na tamata e vakararavi vei Jiova na neimami Kalou. Tamaqu, au sa masulaka na bula, na nona gagadre, nodrau gagadre vakaveiganeni me tataunaki vei kemuni na bula ena vuku ni taledi ni qito e tiko vei koya, na qito tiko ena Maru 7 na neimami Kalou. Au sa masulaka na neimami Kalou na nomuni veivuke, ni vakaraitaka na neimami Kalou na veika ko ni a biuta ki na nona bula na neimami Kalou. Kevaka e gaunisala na neimami Kalou me toso kina ki liu, au sa masu na noqu Kalou, ni qai vakarautaki koya, solia vei koya na kaukauwa sa mai vei kemuni, ni solia vei koya na veivakarautaki mai vei kemuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na bula vinaka. Turaga, me maroroi na nona bula mai na mavoa, me maroroi na nona bula mai na vakacalaka tale eso na neimami Turaga. Keimami sa cabora vei kemuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na isau ni masu, vinaka vakalevu na nomuni na veivakarautaki. Dokai, rokovi kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Talatala qase vuli, dua na text tu oqo, masulaki na bula nei Lydia. Vaka e dau vakawelei tu e dua na gone yalewa oqo, e vaka e dau vakawelei tu na yalona. E gauna e dau lako kina ki vuli, e. Ia kena imatai, kena ikarua dua na qiri sa tu oqo, ni bula vinaka. Ni bula. Mai, ni vosa mai cake. Emeni. Emeni. Au kila e caca vukavuka sara tu o talatala qase vuli, e mild stroke e sena mawi, tarava mai na milamila vata kei na vuvuci ni yago, e ni masulaki mada ga na kisi ya. Turaga, au sa masulaka na turaga e qiri tiko mai na mataka ni siga nikua, mai Buradelana, na qeteqete ni yavana, na lewe, na sui, na veiciko, na nona dra. Au sa masulaka na mild stroke, noqu Kalou, e sena mawi ena mataka ni siga edai, vata kei na milamila, Turaga, vata kei na vuvuci ni yago. Au sa masulaka na kaukauwa mana ena yaca i Jisu. O iko na mild stroke, o iko na vuvuci ni yago, ena yaca i Jisu. O iko na milamila, biuta, biuta na Turaga. Lako tani vanua dravuisiga ena yaca i Jisu ena mataka ni siga edai. Turaga na Yalo Tabu, sa masulaka na nona bula. Ni na veisereki, veivakabulai, cakacaka mana, vakacoka. Ke sa rawa ni rai na mataboko, rogo na didivara. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Jiova. Mo ni veisereki vua na Turaga ya ena mataka ni siga edai. Dela na vakabauta Tamaqu. Na cakacaka mana takoso. Me na vakila na bula. Vanua cava e dabe tiko na Turaga. Me na vakila na bula. Mai Buradelana. Yaco na qeteqete ni yavana. Ena mataka ni siga edai. Turaga. Vinaka vakalevu na bula. Vinaka vakalevu nomuni cakacaka mana. Sa ciqomi na bula na veisereki ena mataka ni siga edai. Au masulaka tale na bula i Lydia ena mataka ni siga edai, na text e lako tiko mai ena mataka nikua. Tamaqu, vaka e dau vakawelei tu na nona bula, na nona vuli kaya ena mataka ni siga edai. Au sa masulaka noqu Kalou. Ke tu na vosa muri, vosa minimini ni tamata, vosa dusi ni tamata, kasi ni tamata mai vei ira na wekana, ena yaca i Jisu. Lako tani, biuta na bula ni gone yalewa ena yaca i Jisu ena mataka ni siga edai. Au sa masulaka na nona bula, na nona vakasama, na nona focus noqu Kalou ena mataka ni siga edai. Cakacaka mana, me na yaco na veisau, me ratou na sarava na veisau, na nona matavuvale ena mataka ni siga edai. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Tou sa ciqoma na bula, ciqoma na veisereki. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai. Ni sa bula vinaka turaga ni talatala. Ni bula, ni bula. Qo wale ga e Lautoka. Mai Lautoka. Ga na veimasulaki vei keirau vaveiwatini. Donu. Baleta na vu e vei keirau tiko, ke a dede na vu tiko vei keirau, vata kei na vei ni tau sa na gauna sega sara ga ni lako rawa, sa koya beka vata kei na veimasulaki mai vei kemuni. Sa donu, ciqoma na vakabauta, tala dusilele. Keimami vakavinavinakataka vakalevu Turaga na nodra vakataudeitaka na bula vakaveiwatini ya na mataka edaidai. Me ra kauta mai vei kemuni na nodra leqa ena vuku ni tauvimate, vauca tiko na nodra bula na Kalou. Ena vuku ni vuvu na Kalou, na batabata, keimami cudruva ena mataka ni siga edaidai, mai na buradeladra ki na qeteqete ni yavadra. Ena yaca i Jisu na Kalou, ko iko na batabata, biuta na bula ya ena mataka ni siga edaidai. Vakaisosomitaki ena katakata ni Yalomuni na Yalo Tabu, me ra curumi ka ra tarai kina. Rawa ni ra vakaseyavutaki kina na tauvimate oya ena mataka ni siga edaidai. Me ra tucake, me ra vakatusa ni kemuni na vu ni bula, na vu ni vakacegu, na vu ni veisereki ena mataka ni siga edaidai. Na yalo e vakabauta, ena yalo e vakanuinuitaki kemuni, era qiri mai kina ena mataka ni siga edaidai. Vakakina na nodra isolisoli ena mataka vinaka nikua. Keimami sa laveta, keimami cabora na nodratou bula vakavuvale vei kemuni ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na yalo ni vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu na yalo ni kauwai. Vinaka vakalevu na yalo ni dauvosota. Vinaka vakalevu na nodra vakataudeitaka ni ko ni bula, ko ni tiko vata kei keimami na ligamuni. E sa sega ni lekaleka vakadua ena mataka ni siga edaidai. Sega tale ga ni sa didivara na daligamuni, mo ni sega ni rogoca. Sega ni o ni sosovu, sega ni moce, mo ni sega ni raica na ligamuni ena mataka ni siga edaidai, na daligamuni kei na matamuni. Ko ni na wanonova na Kalou. Vakaseyavutaki ena vuku ni mate oya, na batabata ena mataka ni siga edaidai. Sui na lewa, na ua, na viciku, na dra, me curuma na katakata ni Yalomuni na Yalo Tabu. Vakama laivi na wakatu ni batabata, na vuvu ena mataka ni siga edaidai. Tagutuvi ka tamusuki. Vakasevi tani laivi mai na yago ya, na yago ya, na yago i Karisito. Cakacakataki kina na lomamuni na Kalou, mo ni rokovi ka dokai ena cakacaka ni veisereki, ni veivakabulai ena mataka ni siga edaidai. Keimami ciqoma, keimami sa ciqoma, keimami vakavinavinakataka ena bula vinaka, ena marau kei na sereki ena mataka edaidai. E cabori na masu ena vakavinavinaka ena yaca i Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. E dua na text e toka qo. Na veimasulaki, vinaka na veimasulaki, sa bula mai na tauvimate, ya na matai, na kena vakavinavinakataki na Turaga. Kena ikarua, dua na qiri sa toka qo, ni bula vinaka. Bula. Mai. Ni vosa mai. Kerekere ro, kena vaqo. E mosi tiko. E lauta na fa, na pini. Sa donu. Kerekere, kerekere. Ni ko na masulaka na vaqo. Na vakalevu. E lauta na pini. Sa donu, ciqoma na vakabauta, cauravou na mataka nikua, tale ga Sinama. Jiova na neimami Kalou, keimami sa cabora na nona bula na cauravou e qiri tiko mai ena mataka ni siga vinaka nikua. Gadreva tiko na veisereki ena veika e lako curuma, na mavoa ena yavana na neimami Kalou ni lauta na pini, koto beka na kena gaga. Au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. O iko na gaga ni pini qo, me kakua ni vakacacana na bula qo. Baleta ni sa mai tataunaki vua na Kalou ena siga vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na mamaca ni mavoa na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni sega ni dua na ka ena vakilai ena bula oqo, ena gauna ni veika e sotava ena mataka ni siga vinaka edaidai. Me lako na vakacegu, sotava ena marau na nona bula ni ko ni sa veisereki na neimami Kalou. Keimami duavata tale ga ena vuku ni text, mataka ni siga vinaka nikua, sa mai yaco na bula. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, ko ni kaya ena rarama ni nomuni vosa o Paula vei Timoci, ni keimami sega ni dau yalodina, na Kalou e dau yalodina tu ga. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na bula vinaka, vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na veisotavi kei na bula e text tiko mai ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga, keimami sa mai duavata na neimami Kalou, me keimami kaya lesu vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Me nomuni tiko ga na lagilagi, me nomuni tiko ga na rokovi, me nomuni tiko ga na cecere na neimami Kalou. Qo na neimami masu, cabo na vakabauta kei na vakanuinui ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Ni bula vinaka. Ni bula. Io. Mai, ni vosa mai Nau. Ni bula. Au kerekere ga ke rawa ni masulaki mada ga na cauravou e curu tiko i Bure. Era veitarogi tiko na macawa mai qo, vaka me sa sega ni galeleta tiko na lako i koronivuli. Ko ga ya. Au kerea na nomuni veimasulaki. Sa donu, ciqoma na vakabauta na so ni masu Nau, tale ga Sivuli. Turaga, au sa masulaka na bula i Nau, qiri tu mai na mataka ni siga nidai. Nanuma tiko na luvena noqu Kalou, curu tiko i Bure. Nona cauravou ena mataka ni siga nidai. Sa masulaki vei kemuni Jiova na mataka ni siga nikua. Sa sega ni galeleta tiko na lako i vuli ena mataka ni siga nidai, vakarau tiko na veitarogi. Au sa masu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Iko na yalo ni veimurimuri, iko na yalo ni sega ni via lai vuli, ena yaca i Jisu. Biuta na bula ni cauravou ya. Lako tani vanua dravuisiga ena yaca i Jisu na mataka ni siga edai. Au sa masulaka na nona bula, yalo ni vakabesebese. O, me vakatikitikilaivi ena mataka ni siga edai. Masulaka na bula ni cauravou, na yalona, tara na matalona, nomuni na yalo kece ga Jiova. Ena mataka ni siga edai, na cakacaka mai na nona bula, me na lesu ki koronivuli, me na taleitaka na lako i koronivuli, me na taleitaka na vuli. Ena mataka ni siga edai, na kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga nikua Turaga, yalo ni gagadre ya, yalo ni vakabauta ya, ena mataka ni siga edai, ni vakabauti kemuni Jiova, ni kemuni ga na iwali ni leqa, kemuni ga na takoso, na cakacaka mana. Ena mataka ni siga edai, tou sa ciqoma na nomuni veivakarautaki, tou sa ciqoma na nomuni cakacaka mana. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. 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 Tala Dusilele, dua na text e toka oqo. Kerea meu masulaki, levu na gauna dau nounou na uluqu, a lai mosi sara kina na sui ni dakuqu. Ya na kena imatai. Na kena ikarua, kerea ni masulaki tale ga na neitou vuvale, na bula ni tauvimate neitou na, vaka tale ga kina na bula vakayalo me vakatorocaketaki. Kerea ni masulaki mada ga e rua na text ya. Keimami vakavinavinaka vei kemuni Turaga na mataka edaidai, na nounou ni ulu, laki tara sara tiko na nodra bula na Kalou, na sui, na ua, na lewe, na veiciko, na dra, ena yaca i Jisu. Ena mataka ni siga edaidai, keimami vakarota, ko iko na tauvimate, ko iko na nounou na Kalou, biuta na yago ya na mataka ni siga edaidai. Mo ni vakarokorokotaki na Kalou na cakacaka ni veivakabulai, ni veisereki. Ena vakila na marama ya na mataka ni siga edaidai, ni na tukuna lesu ka tukuni yalotaka na cakacaka ni veisereki, ni veivakabulai ko ni na cakava na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu ni yalodina, vinaka vakalevu na nona kauwai tiko mai na mataka ni siga edaidai Turaga. Vinaka vakalevu na yalo ni vakararavi. Kaya na dina ni nomuni vosa, Jeremaia 17:7, ena mataka ni siga edaidai. Kalou mana na kawatamata e vakararavi vei Jiova, ka sa nuitaki Jiova ga na mataka ni siga edaidai. Ena Same 1:3, ena vaka na kau sa tei ena bati ni wai, vuataka na vuana na kena gauna, drauna na saga ni malai, na ka kece e dau cakava ena yaco na mataka ni siga edaidai. Keimami kaciva na yaco, keimami kaciva na bula vinaka, keimami kaciva na veisereki ena mataka ni siga edaidai. Ena vuku tale ga ni text e muria tiko mai, keimami vakanuinui ka vakararavi, kemuni e matata vei kemuni. Veika kece e vakaraitaki tiko mai na mataka edaidai, era vakasaqara ga na bula, era vakasaqara na veisereki. Keimami lako tale vei cei, ni sa tu ga vei kemuni na vosa kece ga ni bula na mataka edaidai. Keimami kaciva na bula vinaka, keimami kaciva na bula e vuavuai, keimami kaciva tale ga na Kalou na bula e sereki ena mataka edaidai. Baleta kemuni na vu ni vakacegu, na vu ni veika vinaka kece ga. Keimami vakanuinuitaki kemuni kina na Kalou levu, Jiova ni lewe vuqa, ena mataka talei ni siga edaidai. Oqo na masu keimami sa ciqoma kina na bula vinaka, na veisereki, ena yaca i Jisu na neimami iVakabula. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai. Tou sa rogoci kemuni tiko Nau, ni vosa mai. Ia. Ni bula. Ia, vinaka. O, au kerekere ga, e tauvi au tiko dua na milamila. Meni. Ia. E tauvi au tiko dua na milamila. Sa gole i valenibula. Au lesu mai. Au gole i valenibula, au lesu mai. Ko ga ya? Soli mai na mequ wainimate, au mai boro, e sa ga na milamila qo e sa qai levu ga mai yagoqu taucoko. Sa donu. Ciqoma sara na vakabauta na sau ni masu ni Nau na mataka nikua, tale ga sitama. Jiova na neimami Kalou, keimami sa cabora vei kemuni na qiri ni gagadre, na tagi na neimami Kalou, na gadreva me sereki ena ivesu ni tauvimate ka vakatokai na milamila ena siga vinaka nikua Turaga. Au sa vosa ki na kena manumanu, au vosa ki na yago oqo na neimami Kalou, au vosa ki na mate na milamila, biuta na bula, sega ni dua na nomu tikina ena bula oqo. Ena siga nikua mo biubiu, lako ki na qarasaa na botona, vanua dravuisiga e tiko kina ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, keimami sa kaciva na bula, keimami kaciva na sereki, keimami kaciva na bula vuavuai, na vakacegu ena loma ni matavuvale. Nikua Turaga me tekivu kina na bula vou. Nikua Turaga me tekivu kina na bula vinaka ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na isau ni masu, vinaka vakalevu na veisotavi, dokai, rokovi kina na yacamuni. Keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tale ga se vuli e dua na text e tu oqo na mataka nikua. Keirau ni masulaki na bula ni vuvale ni veinina. Ratou tiko mai Rakiraki ena veika vakacakacaka, bula vakacakacaka vakatale ga kina na bula vakayalo, e. Na kena imatai. Kena ikarua, masulaki na vuku ni vaqara cakacaka na via takoso tiko i Australia. Ena sasaga tiko ga ni documentation, na passport, na visa, na ivodovodo. Keirau ni masulaki tale ga na tikina ya. Turaga, au sa masulaka na bula vei Nina, noqu Kalou mai Rakiraki, ena mataka ni siga nidai. Masulaki tiko na nodratou bula vakamatavuvale ena mataka ni siga nidai. Sa cabori tiko vei kemuni Jiova na daliga gadre, na ka e gadrevi tiko na bula ni toso ni vuvale ena mataka ni siga nidai, na bula ni lako vata kei kemuni ena mataka ni siga nikua, na vaqara cakacaka, ni veivakarautaki Jiova, na cakacaka mana, takoso, na vakayaco ka tiko na bula ni vuvale, na nodratou text mai na dela ni vakabauta, ni ratou vakabauti kemuni Jiova, o kemuni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nidai. Ni na cakacaka mana, veivakarautaki, na veisotavi ni nodratou bula, baleta ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Jiova ena mataka ni siga nidai. Au sa masu noqu Kalou, sa ciqoma na vakabauta, na veivakarautaki na bula nei Venina kei na nona vuvale ena mataka ni siga nikua, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga nidai. Masulaki tale ga na karua ni text ena mataka nikua, na vaqara lako tiko i vavalagi ena mataka ni siga nidai, na kena documentation noqu Kalou, na ka kece Jiova e gadrevi, na ka vakaivola, au sa masulaka vei kemuni Jiova, kemuni na takoso noqu Kalou ena mataka ni siga nidai. So beka na ka e vo tiko, so beka na ka e sagataki tiko, o kemuni Turaga na dolava na mata ni katuba, baleta o kemuni na katuba. Ni sega na katuba, o kemuni na katuba. Ni sega na sala, o kemuni na sala. Au sa masu noqu Kalou, na veivakarautaki, na veisotavi ena dela ni nodra vakabauta Jiova ena mataka ni siga nidai, ni ra vakabauti kemuni, o kemuni na cakacaka mana ena mataka ni siga nidai. Tou sa ciqoma na vakabauta, nomuni veivakarautaki. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni, emeni. Tala Dusilele, na text e toka na mataka nikua. Keirau ni masulaki e dua na bula, bula ni vaqara cakacaka, na bula nei Samuela. E mavoa tiko. Keirau mada ni masulaki. Na kena ikarua, dua na qiri sa tu qo. Ni bula vinaka. Ni bula. Ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai. Hello. Keitou sa rogoci kemuni tiko. Ia, ni bula vinaka. Ni bula. Ia, kerekere ga, o Emosi ga qo i Nakasi. Kerekere ga me masulaki ga na noqu matavuvale. Ia, masulaki ga noqu vuvale. Masulaki o noqu yaca. Cakacaka tiko. Ko ga ya. Masulaki o noqu yaca. O dua noqu goneyalewa vaqara cakacaka tiko o Seli. Vata kei Fane e vuli tiko, veitarogi tiko na yabaki. Sa donu. Nomuni veimasulaki, turaga na italatala. Na ka vakabauta vata kei keitou, Tala Dusilele. Keimami lavetaka vakavinaka vei kemuni Turaga na qiri e rua e lako tiko mai na mataka edaidai vakakina na text. Na vaqara cakacaka na Kalou, na veimata ni katuba era na tukia, era na tadola na mataka ni siga edaidai. Ko ni na dolava, ko ni na vakarawarawataka na Kalou me ratou raica ka vakadinadinataka kemuni na Kalou. Na isau ni vakatataro kece ga ena mataka ni siga edaidai. Era vakasaqaqara, era cumuaqara. Keimami vakabauta na Kalou ni ra tu vakadua me ra raici kemuni ena mataka ni siga edaidai. Keimami vakabauta ni ra na sega ni lesu tale wale ena mataka nikua, era na lesu ena vakacegu. Ena nomuni veisotavi na Kalou, mo ni vakaraitaki na nodra bula. Kemuni sa saga vei kemuni na veisau ena dua na gauna. Ko ni keimami veiveisau na tamata, ko ni sa tudei, ko ni tudei tawamudu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na vaqara cakacaka ena vuku ni text kei na vuku ni qiri ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa masu vei kemuni na bula nei Samuela na Kalou mai Nakasi na siga vinaka edaidai. Keimami sa masu ka vakabauta na nomuni kaukauwa mana na Kalou, na cakacaka yaco ni Yalomuni na Yalo Tabu ena siga botea na vakasaqaqara ena mataka ni siga edaidai. Baleta kemuni na isau ni taro, na isau ni leqa vinaka duadua ena mataka nikua. Era lako vei cei ni tu ga vei kemuni na vosa kece ga ni bula, na vosa ni veisotavi ena mataka ni siga edaidai. Keimami yalo vakacegu, keimami ciqoma na isau ni vakatataro ena mataka ni siga edaidai. Na isau ni nodra qiri ena mataka nikua, ni ra lako vei kemuni ena yalo e vakabauta kei na yalo e vakanuinuitaki kemuni. Ni ra sega ni suka tale wale ena mataka edaidai me ra lesu ena vakacegu. Ni ra sa sotavi mai vei kemuni, keimami vakalesuya na vakavinavinaka, na vakarokoroko kei na veidokai ni keimami ciqoma na veika kece e ciqomi ena mataka ni siga edaidai. Mo ni laveti, rokovi, dokai kina na Kalou. Jisu na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala Qase Tama, dua na text sa tu qo, keirau ni masulaki na nodra bula na cauravou e Lepanoni. Bula ni veimurimuri kei na veivesuki ni yalo velavela ena nodra bula. E na kena imatai. Kena ikarua, tou tara mada dua na qiri. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka talatala. Ni bula. Ia. Au kerekere ga de luvequ lai interview taka na ina Mine Pearl, kerekere de rawa ni masulaki mada nona interview mataka. Sa donu. Ia. Vinaka vakalevu, Talatala Qase Tama. Jiova na neimami Kalou, keimami sa cabora vei kemuni na gagadre tiko, tiko na qiri, tiko na text. Ena mataka ni siga vinaka nikua na neimami Kalou, ni keimami vakabauta o kemuni na icavacava ni ka kece ga. Turaga, na vanua e tavutu, tao kina na bula, na vanua e mai yaco kina na nuiqawaqawa, koto kina na nomuni vakacegu, ko ni kaya na neimami Kalou ni uasivita na ka kece ga e kilai rawa. Na gagadre koto ena qiri nikua na neimami Kalou, na interview ena caka tiko na siga ni mataka. Turaga, na siga ni mataka ko ni sa lesuva mai, ko ni kila tale ga na ka e lako curumi, ko ni kila tale ga na ka ena sotavi kina. Ia Turaga, keimami sa masulaka na nomuni favor na neimami Kalou. Ena vuku ni gagadre oqo na neimami Kalou me rau salavata kaya. Na katuba e tasogo me dola. Na ka e sega ni vakaiotaki nikua me vakaiotaki kina. Me vaka ni sa mai vakanuitaki vei kemuni na neimami Turaga. Kemuni ko ni a kaya na neimami Kalou, kemudou vola e dua sa oca ni colata na nomu icolacola, lako mai vei au. Keimami tiko vei kemuni ena vuku ni gagadre nikua, ena vuku ni dua na icolacola ni gadreva tiko me curu ena interview ena siga ni mataka. Ia keimami sa ciqoma na kena isau, ko ni sa vakarautaka na neimami Kalou ki na nodrau bula ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecava e dua na koro ena loma ni vanua e Deuba na neimami Turaga. Gadreva tiko me ra masulaki na kena cauravou. Turbaka na veivesuki ni cakacaka ni butobuto, na veivesuki, na veivakatayagataki, na veivakalolomataki ni yalo velavela, nodra bula na cauravou. Turaga, ena siga nikua, o iko na yalo oqo au sa cudruvi iko ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Biuta na nodra bula na cauravou. Qori na liga ni cakacaka ni Turaga. Ena siga nikua na neimami Kalou, au sa masu me ra sereki, me ra vagalalataki. Ena siga vinaka nidai, iko na yalo mai eli, iko na yalo mai bulu, iko na veigaunisala eso, qaravi kina nodra bula, me ra vakatayagataki, me ra vakatotogani. Kerea ni masulaki na lositaki ni visa i Australia. Ena kena imatai. Vata na kena ikarua, masulaki ratou na luvequ kei na makubuqu ena vuku ni ratou dau, me ratou qaravi Kalou vakavinaka. E rua na text, kerea ni masulaki na makubuqu. Turaga, au sa masulaka noqu Kalou na lositaki ni visa ena mataka ni siga nidai. Yalo Tabu ni Kalou, na cakacaka mana, takoso na vakacoka ena mataka ni siga nidai. Turaga, na bula ya noqu Kalou e text mai ena mataka nikua. Ni masulaki noqu Kalou na lositaki nona visa ena mataka ni siga nidai. Sa ciqomi ena vakabauta ni kemuni na takoso, kemuni na veivakarautaki, kemuni na cakacaka mana, kemuni na vakacoka, Jiova, na lositaki ni visa ena approve-taki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Baleta na dela ni nodratou vakabauta ena mataka ni siga nidai, eratou vakabauti kemuni Jiova, kemuni na takoso na cakacaka mana noqu Kalou ena mataka ni siga nidai. Na karua ni text, sa masulaki tale ga noqu Kalou na bula ni nodratou na luvena, makubuna ena mataka ni siga nidai, na cakacaka mana, vakacoka, o na veisotavi na bula ni vuvale ya ena mataka ni siga nidai. O na soli tu na vuku ni yalomatua, na soli tu na kaukauwa, veivakarautaki na loma ni vuvale ena mataka ni siga nidai. Me yaco tu na veisereki noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. Na dela ni gagadre ya Jiova, baleta na bula ni makubuna, ratou na luvena ena mataka ni siga nikua. O kemuni na cakacaka mana, takoso noqu Kalou, baleta ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Jiova ena mataka ni siga nidai. Tou sa ciqoma na vinaka, tou sa ciqoma na nomuni veivakarautaki, tou sa ciqoma na nomuni cakacaka mana, tou sa ciqoma na nomuni vakacoka Jiova ena mataka ni siga nidai. Me rokovi ga kina na yacamuni. Oqo na itugaqai ni masu, masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. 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 Tala, Dusilele, masulaki na bula nei Poli, dau mosi tu ga na ketena. Ena kena imatai. Na kena ikarua, kerea ni masulaki na dua na kisi ni veilewai ni nodratou na vakayacori tiko na kisi ni na veilewai, kerea ni masulaki na tikina, e? Ena mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na gagadre ena mataka ni siga edaidai, keimami masulaka na mosi ni kete oya. Na bula nei Poli na Kalou ena mataka vinaka nikua, na nona gacagaca na Kalou e loma. Keimami sega ni rawa ni raica, keimami sega ni rawa ni yacova, kemuni ko ni kila. Baleta mo ni bulia na yago oqo ena mataka ni siga edaidai. Ena yaca i Jisu na Kalou, ni vakadrodroya na kena drodro vakavinaka na dra, me ra cakava na nodra cakacaka ena nona gacagaca lelevu lalai ena mataka ni siga edaidai. Ko iko na mosi ni kete, au sa vakaroti iko na Kalou. Biuta na yago ya na mataka ni siga edaidai, na veivakatotogani ki na vanua dravuisiga mo lako kina, lai tagi ka vakasaqurugurubati. Baleta e sega na nomu tikina ena bula ni yago ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ya na vale ni Kalou ena mataka nikua. Ni yalovinaka Tamaqu, na cakacaka ni veivakabulai, cakacaka ni veisereki, gadrevi kemuni kina na mataka edaidai o Poli na Kalou. Me caka kina na lomamuni na Kalou, me yaco na vakacegu, me yaco na bula. Ena sekoni, ena miniti, na aua oqo. Au vakarauti iko na mosi ni kete, biuta na yago ya na mataka ni siga edaidai. Me tu cake na nomuni tamata mai na vakatusa. Vakadinadinataka ni ko ni sa takoso ka cakacaka mana ena mataka edaidai. Na tala vakalevu na kisi ni veilewai na mataka vinaka nikua. Keimami vakabauta ni ko ni na tu saqata na lewa e sega ni vaka na leqa ni lomamuni, na lewa dodonu, lewa savasava, na lewa yalomatua, e tau na mataka ni siga edaidai. Se na vo ni veisiga sa vo ena matana na Kalou me vakararavi ka vakarorogotaka vei kemuni. Keimami yalo vakacegu, keimami ciqoma ni ko ni na vakatauca na lewa me na marautaka na nomuni tamata na mataka ni siga edaidai. Mo ni na vakarokorokotaki kina na Kalou. Vinaka vakalevu sara na Kalou. Vinaka vakalevu na veiciqomi, vinaka vakalevu na nomuni rogo masu ena mataka edaidai. Na yalo vakabauta, na yalo vakanuinuitaki kemuni. E cavuti na masu ena vakavinavinaka ena yaca i Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tara ka sitama dua na text qo. Dua na bula, bula ni Rakai mai Vanua Levu. Kerea me masulaki ena vuku ni mosi e toka i dakuna, e ya na kena imatai. Na kena ikarua me rawa ni masulaki tale ga e dua na bula ni luvequ e vuvuce levu tu na yagona, kei na vakatale kina na bula vakavuvale. Toro toka e rua ya, kena ikatolu dua na qiri sa toka. Ni bula vinaka. Ni bula. Io, ni bula vinaka. Mai. Au kere veimasulaki. Donu. Mai, ni vosa mai. Ia, dou bula vinaka na italatala. Ni bula vinaka na wekaqu. Oi, e dua sa lako tiko, e? Mai, ni vosa mai. Au kere veimasulaki, au kere ni rawa ni masulaki mada ga na yavaqu ruarua, e rau dau mosimosi tiko na boto ni yavaqu vata kei na dela ni yavaqu, e. Sa vaka e lai nunu sara tiko kina na tolo ni yavaqu e mawi. Au kerea tiko ga na nomudou veivuke na masulaki. Sa donu. Vakabauta vata kei keitou, Talatala Qase Cama. Jiova na neimami Kalou, keimami sa cabora vei kemuni na gagadre e tiko ena mataka nikua, koya e tiko na text, vaka kina koya e tiko na qiri na neimami Kalou, ni vakasaqarai tiko na bula, na veisereki na neimami Kalou ena siga nikua. Keimami sa masu na neimami Turaga, ni ko ni na vakayaco ka veisereki, veivakabulai vei koya qiri tiko mai na neimami Kalou, na nunu mai na yavana, keimami sega ni kila Turaga na cava e vakavuna na neimami Kalou. Ia o kemuni sa kila, o kemuni raica na ciciko, na nave, na ua, na dra, na sui, na lewe na neimami Kalou, na uto ni sui. Turaga, kemuni ko ni na qai raica, kemuni ko ni na qai veivakayaco ka kina. Ia ke koto e dua na ka ena inakinaki cala, se na icabocabo ni soro cala e cabori kina na neimami Kalou, nikua me biubiu, nikua me cava kina, nikua me vakatu vakaduataki kina na veigagadre cala kece na neimami Kalou, na yalo ni veibutuki, na yalo ni veivakalolomataki, me cegu nikua ena siga vinaka edaidai na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na bula vinaka, na veisereki kei na veivagalalataki. Tamaqu, sega ni guilecavi na text, nona bula o Rakai, na mosi tiko ni dakuna. Au sa cabora na neimami Kalou, o iko na mosi, biuta na bula oqo ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Na veika e koto kina ka vakavuna na neimami Kalou, Turaga, na veidavo cala beka ni veiciko, na ua, na nave. Tamaqu, ni qai vakayaco ka veisereki, na ka ga keitou kila ni o kemuni na vu ni bula, o kemuni na vu ni veika kece ga. Ena yaco na bula vei Rakai, me vakadinadinataki kina na neimami Kalou ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecava na gagadre e tiko na neimami Kalou ena vuku ni mate vuce e lako curuma tiko na nona bula. Au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, na veisereki, na veivakabulai, nikua me vakatu vakaduataki kina na mate oqo ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ni qai toso na neimami Kalou, me vaka o ni kaya na neimami Kalou, kemuni sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Me yaco na bula ki na gagadre ena siga nikua, me yaco na veisereki kei na veivakabulai, me vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni. Oqo na neimami masu, ciqomi ena vakabauta kei na vakanuinui, yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Ni bula. Ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai. Thank you, thank you very much, Talatala. I'm just calling to say, miracle happened. My wife and my son is in Australia, Indian girl, and she started going to church now for the past two Sundays. Amen. I called you before and I was asking you to pray for my family. Me kua ni kabasu na matavuvale. And now she told me she started going to church. I also like, Talatala, if you can pray for me too here in Fiji, that I will be taken back to work too. I lost my job in the Fiji Police Force. And I was asking you, Talatala, pray that the Lord can open the door for me to go back in again. Amen. If you can pray for my family too, that the bond will be strong, even though we're far apart, me and my wife and son, but the bond to be strong in the Lord's eyes. Thank you very much. Thank you, my brother. Receive with us the answer to your prayer. Heavenly Father, we thank you, Father, for the request that is coming through this morning, Father. We thank you, Father, for the family, the wife and the son, right across in Australia. Father, we thank you, Father, that you continue to do miracles and wonders, Father. Only you can do that, Father, this wonderful morning. Thank you, Father, for the answered prayer, Father. They have continued to start to go to church, Father, and continue to observe and know that there is a God, that He is much more powerful than anything under the sun, Father. Thank you, Father, for the prayer request to coming across, Father, from the husband this wonderful morning, for him to be considered again in the workforce. Father, I pray, Father, nothing is too difficult for you under the sun, Father. Your word says in Luke chapter 1, verse 37, whatever is impossible with man is possible with you. Father, we stand on the truth of your word, Father, that you will do miraculously, powerful and mightily and much more anointed work, Father, under the sun, Father, this wonderful morning. If only we believe in you, Father, and we pray for this man's life, Father, for our brother of ours, Father. We thank you, Father, that his faith, his belief, and his entrusting in you, Father, oh, will do the miracle, will open the door, Father, will sustain him, Father, come what may, Father. He'll continue to know, he'll continue, Father, to remain in you and trust you, Father, because your righteous hand has never failed any time, Father. Oh, vinaka vakalevu na neitou Kalou Turaga, ni ko ni se vakayaco ka, ni ko ni se cakacaka mana tiko ga ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu na veisereki, katuba tadola, vakayaco ka, cakacaka mana. Vinaka vakalevu na isau ni masu sa ciqomi, Turaga na Kalou, vakavinavinakataki na yacamuni, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala Sivuli, dua na text toka qo, ni masulaki mada ga na bula nei Alisi, e vula walu tiko, ia e tauvimate levu tale tu ga. Ia na kena imatai, na kena ikarua, rawa ni masulaki tale mada na bula vakacauravou ena vuku ni bula ni nona qito voli, saga tale tu ga me torocake na bula vaqito, na ka e rawati kina. E rua na text ena mataka nikua. Turaga, au sa masulaka noqu Kalou na bula nei Alisi ena mataka ni siga nidai. Vula walu tiko noqu Kalou, tauvimate tiko ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka nona bula, Jiova, na cakacaka mana, takoso, na vakayaco ka, iko na yalo ni baca, iko na yalo ni tauvimate. Biuta na bula nei Alisi mai buradelana, curu ki tikitiki ni yavana. Lewe na sui, na veiciko, na dra, vakatikitiki laivi. Vanua dravuisiga ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Au sa vakaroti iko ena mataka ni siga nidai mo biubiu, lako tani ena mataka ni siga nikua. Turaga, au sa masulaka nona bula, vakatusa na bula, vakatusa na sereki, vakatusa na vinaka. O na we ni kemuni kuita ena vakabulai kina o Alisi ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na sereki nona bula. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Sa ciqomi na bula, sa ciqomi na nomuni cakacaka mana, sa ciqomi na nomuni veivakarautaki noqu Kalou ena mataka nikua. Vanua cava e davo tu kina ena mataka ni siga nidai, ena vakila na bula, ena vakila na sereki, ena vakila na mamada ena mataka ni siga nikua. Masulaka tale ga e dua na cauravou, text mai ena mataka nikua, na nona bula vaqito. O na cakacaka mana, Jiova, na takoso, ka na tarai cake na nona bula vaqito noqu Kalou. Kemuni veivakarautaki na dolawa na mata ni katuba. Veisotavi nona bula Turaga. Solia vei koya na vuku, na yalomatua. Cakacaka mana, Jiova, nona bula Turaga. Ena mataka ni siga nidai me kila nona kaukauwa, nona vinaka, nona taucoko e tiko vei kemuni Jiova. Ena mataka ni siga nidai. Sa ciqoma na nomuni veivakarautaki. Sa ciqoma na nomuni cakacaka mana. Ena mataka ni siga nidai. Ciqoma ena vakabauta. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Tala Dusilele, e dua na text e toka oqo. Rawa ni masulaki na nodrau bula na gone rau na veitarogi tiko. Ke vakatalega kina na bula ni nodratou na e tauvimate. Ya na kena imatai, kena ikarua, masulaki na noqu waraka tiko noqu cakacaka. Sa biu ivola kerekere wavoki o koya. E se wawa tu ga oqo. Rawa ni masulaki rau na text ya. Keimami ciqoma na vakavinavinaka na mataka ni siga edaidai, na macala ni veitarogi, rau na vakarau veitarogi tiko kina na gone ya na mataka nikua. Na vaqara cakacaka tale ga na Kalou, keimami sa masu, keimami tataunaka vei kemuni na mataka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni dolava na veikatuba e tasogo. Vei ira era vakatulewataka interview panel na mataka vinaka nikua, na nodra vakatulewataka na Kalou na cakacaka oya. Keimami sa ciqoma, keimami sa vakaiotaka na Kalou na mataka edaidai. Keimami kaciva na vuavuai ni na sotavi na mataka vinaka nikua na gagadre ni vaqara cakacaka na mataka vinaka edaidai. Keimami vakavinavinakataki kemuni kina na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na isau ni masu na mataka edaidai. Keimami ciqoma na veika kece eratou gagadre mai kina na Kalou, text mai kina na mataka edaidai. Ena rua na text veitaravi keimami sa ciqoma na mataka edaidai. Keimami solia ka tataunaka vei kemuni na vu ni lewa, na vu ni vakacegu. E nomuni na vakatulewa na mataka ni siga edaidai. Ni ko ni na cakava na cakacaka veivakurabuitaki, me ratou na sarava, me ratou na raica, me ratou na vakadinadinataka. Kemuni sa sega vakadua ni ko ni veisau, sega vakadua ni ko ni sa bau lasu. Ena mataka edaidai na yalo ni veivakataudeitaki, vakataudeitaki na nodratou bula, na nodratou vuvale. Ena sotavi na gagadre ni vaqara cakacaka kei na tauvimate. Yaco na bula na mataka edaidai. Ia me rawa vakalevu sara me vaka na inaki nomuni lako mai na Kalou. Qo na masu keimami cavuta ena vakavinavinaka, ena vakarokoroko, ena yaca i Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vakavinavinakataka tu na Turaga na mataka nikua, sa mai cava tu vei keda na gauna vakamacawa oqo, sa mai toboki keda e koso ko gauna. Vakavinavinakataka tiko na Kalou na nona yalodina vei kemuni ga ni sa masulaki oti ena mataka nikua, ciqoma sara tu ga na ivotavota ni veivakabulai, ciqoma sara tu ga na veivakarautaki ni Turaga ena mataka nikua. Vakavinavinakataki tiko na management ni Mai TV, vaka tale ga kina na veiliutaki, loma ni soqosoqo lotu na Wesele Vakavoui ena mataka nikua. Nanuma ke ko sa bula, sa sotavi na gagadre, qai nanuma mo lai lotu vakayalo vakaidina, dua na valenilotu e voleka na itikotiko iko tiko kina ena mataka talei ni siga edai. Me yacova na gauna ka tarava, ni vakacegu, ni tei moce toka mada. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.